in เข้าเดือนที่ห้า the 5th month. 4 เดือนมาไปแล้วพี่น้อง It's already past 4 months. ขอบคุณพระเจ้า Give thanks to the Lord, no? เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถามว่าเรากำลังจะเตรียมเพลงของอาทิตย์หน้าที่จะร้องนำก่อนการนมัสการ And last week we were sitting, after the service and all, we were thinking, like, what kind of song that we shall pick to lead the inspiration. เล็กก็เลยถามน้องจอยบอกว่าแล้วมาม่าจะเทศอะไร So let's ask Joy, what's your mom gonna preach about? เฮ้ยยังไม่เพิ่งเสร็จวันนี้จะถามแค่อาทิตย์หน้ายังไม่ได้คิดอ่ะ This was last week that we just finished the worship, and you are asking for next week? พอดีปิงเล่นเพลง A Man of Galilee And it just happened that Ping was playing the Man of Galilee song. เฮ้ยเพลงนี้เลย And I said, hey, let's use this song. เฮ้ยเทศเรื่องนี้เลย Yeah, we're gonna preach about it. เพราะฉะนั้นหัวข้อการเทศนาวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการเตรียมเพลงสั้นของอาทิตย์ที่แล้ว So the preaching today is coming from the encouragement from the way that the song been picked last week. พี่น้องบางทีหูเราต้องฟังดีๆนะว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเรา Many times, brothers and sisters, we have to have an ear to be able to listen and know what it is. ถ้าเราเองใช้ความรู้มากเกินไป Sometimes we use our own knowledge too much. หลายครั้งเราไม่ได้ยินว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเรา And we're probably not going to hear what the Lord was saying to you. เปิดหูของเรากว้างอีกหน่อยฝ่ายจิตวิญญาณ Imagine we open our ear of spirit a little wider. บางทีนะแค่ประโยคเดียวคำเดียวกีตาร์ตัวเดียวไม่ว่าจะโน้ตตัวเดียวเรารู้เลยว่าพระเจ้าต้องการให้เราพูดอะไร So when that ears of the spirit open with one note, maybe one word in that song, it can be something that the Lord God spoke. หลังจากนั้นเราต้องไปดูแล้วว่าตอนไหนคือตอนที่มันเป็นหัวใจสำคัญ And then after that, then you pick that particular title, and then you go and research what it is that is a focus point. ที่กำลังอธิบายถึง A Man of Galilee That we talk about the Man of Galilee. เพราะฉะนั้นพี่น้องอ่านเวลาฟิลิปปีที่เราอ่านไปนั่นคือหัวใจสำคัญ That is the heart of the Man of Galilee itself in Philippians, which is read. The great example แบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด It is a great example for our life that we can see. พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าคนเราเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนความคิดไม่ใช่เรื่องง่าย Brothers and sisters, you are aware of yourself or anything at all or somebody else that to change your mind of something is very hard. เมื่อพระองค์สร้างโลกตั้งแต่ปฐมกาลเราก็รู้แล้วพระองค์สร้างโลก From the beginning, when the Lord God created the world, ทุกคนในโลกที่รู้ว่าพระเจ้าสร้างโลก and people in the world probably acknowledging that the Lord God, this God created it. ไม่ว่าศาสนาไหนพูดถึงพระเจ้าเนี่ยเขารู้เลย It doesn't matter what religion they talk about the Creator, they're probably going to talk about บาง this คนป God. ฏิเสธว่าพระเจ้าของคริสเตียนเขาไม่เอา And of course, if they don't want it, they'll say, nah, I don't want Christian God. ไม่ว่ายังไงก็ตามก็ยังรู้ว่ายังมีพระเจ้า It doesn't matter whether they're accepting this God, but they're acknowledging that some God. บางทีก็เรียกพระเจ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Maybe they call, some special thing บาง that ที call God. บางทีก็วิญญาณประเสริฐ And then maybe they call, it's a spirit, a special spirit. บางทีก็สิ่งสูงสุด And maybe they call this God or the God of their God is like something high. ชื่ออะไรก็แล้วแต่ Whatever the name that you put it in. แต่ตั้งแต่ที่พระเจ้าสร้างโลก But from the day one when the Lord God created the พระ world, เจ้ากำลังพูดประโยคนึงบอกว่า the Lord said this พระ particular องค์ sentence, ทรงเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง that I am the focus point of all things. ไม่ทันไรสร้างมนุษย์ After that, then He created human. แทนที่จะให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง Instead of these men have God as a center, เขากลับหยิบพระเจ้าออกจากศูนย์กลาง but they remove the center, which is God, away from their center. พาตัวเองไปนั่งเป็นศูนย์กลาง They became a center focus point itself. แล้วเขาก็หลงทาง And of course, with that, they're going to be lost. เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาเองเอาสติปัญญาที่มีความจำกัดวิธีที่จำกัดสิ่งที่เราเองดำเนินชีวิตตามที่เรามีแบบจำกัดเอามาเป็นศูนย์กลางวันหนึ่งเมื่อเราหลงทางก็เท่ากับว่าไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ Do you know that every time you use your knowledge and every time you use that knowledge of yours that you saying to the world that I have limitation, keep using that, you're gonna one day gonna be lost. สังเกตดูประวัติศาสตร์ชนชาติเราไม่ต้องไปดูที่อื่นเอาแค่พระคัมภีร์เล่มเดียวเนี่ย Look, you don't have to go into the world of many other nations. Just look at one nation that the Lord God put it in here.
หลงทางหลงทางลำบากลำบากหลงทางเป็นทาสหลงทางตกต่ำ So they wander away from the Lord, they lost the this, the that, and they became slave, and they free, they became slave again. Before you know it, they captive again. ถามว่าเขารู้ไหมล่ะว่าเขาหลงทางเขาเอาตัวเองไปศูนย์กลางเขารู้ทำไมยังไม่รู้อ่ะ And do you think they would acknowledging it that when they lost, why they lost, and all that? มนุษย์เรานี่เก่งนะ Humanly, we are very good at it. แม้จะรู้ว่าตัวเองผิดนะ Even though they know that I'm wrong, แต่ก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด but still not accepting it. เอาล่ะความคิดผิดๆนี่มีมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงศตวรรษที่15 Look, you know, all this wrong thinking or misconcept, whatever it is, until the century of 15. นักดาราศาสตร์คนหนึ่งชื่อนิโคลัส One of astronomer. ชื่อนิโคลัสคาเปอร์นิกัส His name is Nicholas Copernicus. เพราะฉะนั้นนะ Bruce you know him full well Bruce, you probably know this guy by name. นิโคลัสเขาก็พยายามที่จะเปิดความคิดใหม่ที่หลงทางมาเป็นเวลานาน And Nicholas himself tried to open to the world that this lost way that people walking, how it's like. เพราะว่าประชาชนก่อนหน้านั้นเขาเข้าใจว่าโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งแล้วก็ดวงดาวต่างๆดวงอาทิตย์เนี่ยหมุนรอบโลก As an astronomer, people know that the world is the center. Everything else moving around the world. เพราะฉะนั้นนิโคลัสเลยบอกว่าอย่างนี้ So Nicholas said this. ถ้ามนุษย์อยากจะรู้ความจริง If human wants to know the truth, เขาต้องเปลี่ยนความคิดของเขา they must change their own thinking first. เปลี่ยนจากที่ว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล You gotta change the thinking of that the world is not the center of universe. โลกนี่เป็นแค่อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของจักรวาล That the world or the earth is just one part of the universe. ดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนไหวรอบโลกนะ And the sun does not travel around the world. แต่โลกนี่เคลื่อนรอบดวงอาทิตย์ But the world is moving around the sun. ศูนย์กลางคือดวงอาทิตย์ The center is the sun. ศูนย์กลางไม่ใช่โลก The center is not the earth. ถ้าฝ่ายจิตวิญญาณเรื่องนี้กำลังพูดกับเราอย่างนี้ Oh, you know how about spiritual? How we saying about it? พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง The Lord God is the center. ไม่ใช่มนุษย์เป็นศูน It's ย์กลาง not the man is the center. แต่ทำไมมนุษย์ชอบเอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลาง But why is it that man like to put themselves as the center? ขนาดนิโคลัสพยายามเปลี่ยนความคิดคน Even Nicholas himself tried to change the mind of people about the world. ให้คิดว่าตัวเองเนี่ยนะไม่ใช่ศูนย์กลาง And try to tell people that humans are not the center of โล all ก things. นี้ไม่ใช่ศูนย์กลาง And the world is not the center. ดวงอาทิตย์ต่างหากเป็นศูนย์กลา The ง sun is the center of the earth. พูดให้ตายคนก็ยากที่จะเชื่อ It doesn't matter how much or how hard he tried, no one want to เพราะ listen. มันไปขัดแย้งกับความรู้สึกภายในของเขา Because it come in conflict with the thinking that they used to have. ทฤษฎีของนิโคลัสเลยได้ชื่อว่าเป็นทฤษฎีคาเปอร์นิกันrevolution So Copernican revolution became the name of this type of thinking of Nicholas. เขาเปลี่ยนความคิดใหม่ทฤษฎีเปลี่ยนความคิดใหม่ Basically, what it's saying that you gotta change your mind, you gotta change your ปฏิ thinking, รูปความคิดใหม่ you gotta change and reform your thinking. เลิกกับตัวเองเป็นศูนย์กลาง You gotta remove yourself as a center. ให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลาง Let the Lord Jesus Christ as a center. อ้าวล่ะนี่ขนาดพระคัมภีร์พูดตั้งแต่ปฐมกาลมนุษย์ก็ไม่ฟัง Can you imagine the word or the Bible has said it from beginning that no one wanna hear รอจนกระทั่งศตวรรษที่15 until the 15th century. เอาแค่มนุษย์ขึ้นมาตั้งทฤษฎี Now human put this theory up. มีหรือมนุษย์จะฟัง You think that the Lord God has spoken, no one here, and this Nicholas people will hear? ใช้เวลา Well, it takes some time. ไม่ได้หมายความว่าความคิดของมนุษย์เปลี่ยนไม่ได้ It doesn't mean that it takes some time. It doesn't mean that the mind cannot be changed. วันนั้นพูดเพื่อจะเปลี่ยนใครสักคนหนึ่ง That day, probably the one that spoke want to change somebody's mind. ทันทีทันใดเนี่ยกระชากเขาออกจากศูนย์กลางชีวิตเขาไม่เปลี่ยนหรอก See, if you try to snatch the person away from the center of their life, they don't want to change แต่ it. อย่าหยุดพูด But don't stop talking ถ้า about ส it. มมตินิโคลัสหยุดพูด Imagine if Nicholas stopped speaking จน about ถึ it. งทุกวันนี้คนก็ยังเชื่อว่าดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก If he would stop, then no one would probably thinking we are the one who
sinner would stop thinking เพราะ about เรา it เองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง because they themselves to be the center of all. โอ้พี่น้องศตวรรษที่ 15 ผ่านไป Brother and sister, 15th century have passed, ในที่สุดพรูฟให้เห็นว่า and now proven. เมื่ออดทนที่จะเปลี่ยนความคิดคนต้องใช้เวลา When you endure until the time that be able to change or transform or reform the mind of the หลัง people. จากนั้นศตวรรษที่ 20 เข้ามา So 20th century had come. นักจิตวิทยาชาวสวิต That's one philosopher from Switzerland, psychologist from Switzerland, ชื่อจังเปียเจ Zhang Piaget by the name. เขาเป็นคนที่คิดวิวัฒนาการใหม่ He's the type that thinking and try to improve on the thinking. เป็นวิวัฒนาการทางสติปัญญา This is an improvement of how you improve your brain เริ่มตั้งแต่เด็กเล็ก from the young child จนถึงผู้ใหญ่ until the old man. เขาแบ่งพัฒนาการของคนเราเป็น4ขั้น So he put separating into 4 segment of development ก็เลย of กลาย mind. มาเป็นพัฒนาการพันธุกรรมของพันธุกรรมศาสตร์ที่มนุษย์ทุกวันนี้ยังศึกษาทฤษฎีของเรา So this type of theory became the theory of how you study mankind, or this theory of และระ mankind. บบการศึกษาของโรงเรียนทั่วโลกใช้ทฤษฎีของเขา Throughout the world, medicine, they study about this เพื่อพัฒนาบทเรียน to how to come up with the พัฒนา solution กิจ of กรรม education พัฒนากิจกรรม and anything to do with objective เพื่อ about it. ประสบการณ์แต่ละวัยจะเหมาะสมและก็ได้รับการพัฒนาขึ้น So they're developing this type of education so that all different ages be able to develop their mind. นี่อีก revolution หนึ่งอีกการปฏิรูปหนึ่ง This is another evolution of how you will rethink your mind. ตะกี้ปฏิรูปความคิดผ่านไปเรียบร้อยแล้วศตวรรษที่ The very first thing that they did in 15th century that they try to increase your mind or change your mind. 15ของที่7 revolution Now in this time of this evolution, เขาบอกว่าอย่างนี้ว่า this is what they said. เด็กจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยมี4ขั้นของการพัฒนา From the child until the adult, there are 7 of them. first born ถึง24 The firstborn until 24, จะสนใจเรื่องรอบตัว they just think about their own จะ surroundings. สนใจ object They're looking at 2 object. ปีแรกถ้าจะให้ลูกพัฒนาต้องพัฒนาเรื่อง object ในการสัมผัส So what สิ่ง we- รอบตัวจะ so- ต้องพัฒนาเขา So what we say, 24 months, 2 years, you want them to develop something, the child, you have to get them surrounding with this object. ต่อไป2ถึง7 Now from 2 years until 7, เด็กเริ่มคิดด้วยสติปัญญาของตัวเอง now the child start to have their own thinking, right? เพราะฉะ Starting. นั้นเนี่ยตอนนี้คือต้องยัดเยียดสิ่งที่เป็นความรู้ความเข้าใจ เพื่อจะเป็นฐานให้เขาได้พัฒนายิ่งขึ้น Of course, they start to think. So now you have to feed them with the thinking more that, what is it that they require in this thinking? เลิกยื่นของเล่นแบบเด็กๆให้เด็กได้แล้ว Now, at this time, you don't want to feel like, childish toy, for them, they're not developing anything. ตอนเด็กๆเนี่ยกดติ๊งน้อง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 จบได้แล้วตอนนี้นะ7 ขวบแล้วอย่าติ๊งน้องติ๊งน้อง Prior to 2 years old, you do a ding dong, just have a toy, fun, but not now. ตอนนี้เป็นคิดได้แล้ว Now you start to keep them thinking. พอหลังจากนั้น7ถึง11 And after that, 7 to 11, ได้เริ่มพัฒนาขึ้นแล้ว now another development. เริ่มรู้กฎเกณฑ์ Now they start to know the rule regulation. เริ่มสังเกต Now they start to look. เริ่มพยายาม create ความคิด They start to create their own thinking. เมื่อยื่นน้ำให้แก้วเล็ก When you giving them a small cup of water, ๆปริมาณอ้วนๆหน่อยแก้วอ้วนๆหน่อย we talk about a big fat of cup. น้ำปริมาณน้ำเท่ากัน The same amount of water, 2 cups. กับแก้วสูง One is tall, thin, ๆ and ปริมาณน้ำเท่ากันแต่มันสูงกว่า one is thin and tall, so that the water level is rising. เมื่อสอน The เด็ก same บอกว่า level. น้ำมันเท่ากัน So the parents said these both cup, they เขา don't เริ่ have ม the same เข้าใจ amount of water. เขาเริ่มเข้าใจ So they say, oh, maybe I understand. ความคิดต้องพัฒนา So developing of the mind is แล้วมันมี logic. กฎเกณฑ์ขึ้นมา So there's a logic behind. มันจะไม่เหมือนตอน2 ขวบ It's not like when they're 2 years old. 2 ขวบถ้าให้ชี้ขวดเตี้ยกับขวดสูงมันจะเอาจูงเนี่ยเอาจูงเนี่ย So if 2 years old child, they'll pick. I want the tall one because it's more. เพราะว่าความคิดสูงคือมันใหญ่กว่าเยอะกว่า Because when they
วัยนั้นไป Well, once you pass that age, เริ่มคิดมีเหตุมีผลว่าปริมาณเริ่มกี่ออนซ์อย่างนี้กี่ออนซ์ once you start to be a little older, now you start to have logic. Oh, maybe how many hours? Maybe this one is more than that, but maybe. พอขั้นที่สี่ Now the fourth step. เอาประสบการณ์ความคิดมาผสมผสานเริ่มมีการคิดวางแผนอยากจะเป็นอะไรในอนาคต So now after 11 years of age, now they start to think, mixing all this logic that they've been accumulating. Now they start to think, what am I going to be in the future? ถ้าสมมติจะเป็นอย่างนั้นผลจะเป็นอย่างนั้น So they know that if I want to be that, then the end result will be this. ความคิดเริ่มกลายมาเป็น picture เป็นรูปเป็นร่าง Now that thinking become like a picture that you see things that now it become tangible. พี่น้องคริสตจักรเราต้องการคริสเตียนแบบนี้ Right, sister? We need the Christian like this. เราต้องการคริสเตียนที่เจริญจากแรกเกิดมาจนถึงการเป็น adult เป็นผู้ใหญ่ We need Christian that be able to develop themselves into the adulthood. ไม่ใช่ชี้นะจะเอานี้เอานี้อยากได้นี้อยากได้นี้ลงดิ้งถ้าไม่ได้ You should not be a Christian right? I want this. I've been like 2 years old. ไม่ใช่แบบเป็นคริสเตียนแบบชนิดที่พัฒนาการสมองมันไม่ไปถึงไหนมันมีแต่ติดอยู่ที่ว่าจะชอบอันนี้อย่างอื่นไม่เอา And you don't want to be Christian that you stick to what you like and always be there. And you don't want to change your mind about it. This is what I want. revolution ในเรื่องของสติปัญญาต้องตามมา So revolution of this development of the mind of thinking must come hand in hand. เมื่อก่อนเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง Before, of course, when you were young, you are self-centered. คิดเจ็ด revolution เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยคือจะต้องให้ตัวเองออกจากศูนย์กลางของทุกอย่าง This evolution of the thinking that we can see and apply that we have to withdraw ourselves from the center. ถ้าสมมติลักษณะตัวเองเป็นศูนย์กลางมีอะไรมั้ง So, let's say if we are the center of our life, what is character going to be about? ถ้าในวัยเด็กไม่พัฒนา If you never develop as a child, มันจะติดนิสัยจนกระทั่งถึงวัยผู้ใหญ่ and when you become adulthood, you still are child. ถ้าสมมติสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นในช่วงวัยของเด็กเล็กอ็อบเจกต์ต่างๆเขาไม่มี So, when they were young, the object they like, they just take it, and when you're adult and you still doing that the same thing. และเขาก็จะไปเรียกร้องมาตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่ And maybe, when they were young, I didn't get that, but now I'm adult, I want that. พี่น้องเคยเห็นแม่แก่จะตายแล้วไปซื้อทอย You ever seen adults went to the toy store and purchased that toy that I never had? มีอยู่คนหนึ่งเขาบ้าซื้อกางเกงใน This one person, I think it's crazy, but the person went and purchased underwear. แล้วก็ Love underwear. แล้วก็ที่บ้านนี่น่ะขึ้นเป็นตั้งเป็นแถวเลย We are talking about crazy love underwear. A lot of underwear. A lot in the house. หลังจากนั้นมีคนถามว่าทำไมซื้อมาแล้วก็ไม่ใส่อ่ะ And people are asking, why you bought it and you never wear it? เขาก็เลยเปิดเผยให้ฟังว่า So he said this. เมื่อก่อนอยู่ชนบทยากจน Back then when I was young and poor, ไม่เคยมีกางเกงในใส่ we never have underwear to wear. พอตอนนี้เนี่ยคือมีพอมีฐานะมีอันจะกิน But now I kind of make money, ก็เลยเมคอัพในส่วนที่มันขาดตั้งแต่สมัยเด็ก So I made it up so that what the thing that I never have, now I have. ถ้าอยู่ในคริสตจักร Imagine that that type of person in the church. ถ้าสมมติว่าพัฒนาการในวัยเด็กของการที่รู้จักพระเจ้ามันไม่เคลื่อนไปถึงไหน ความรักในพระเจ้าไม่เคลื่อนไปถึงไหน Imagine that you are Christian, you're in the church, and you are 2 years old back then when you first accepting Christ, and you are not developing your thinking about the Lord. Then what is it going to be ก็จะ like? เรียกร้องเหมือนเด็กๆเรียกร้อง You're going to be asking and begging and everything like the child. เด็กๆเรียกร้องก็จะเล่นอยู่ตลอดเวลา So the child life going to be like, oh, I want this, I want it now. อะไรเครียดๆหน่อยไม่เอาเรียนต้องปีหัวจะแตก And whatever it is stressful, I don't want because it stressed me out. เทศนาหนักเกินไปว่ามันทำให้เครียด And maybe preaching too deep, it stress out. ลองดูสิอาจารย์เจนเนี่ยแต่อันนี้เมื่อไหร่ก็ต้องเอาเครื่องวัดความดันมาไว้ใกล้ๆตัวตลอดเวลา And every time maybe you confess that every time I hear a Jan preaching, I need pressure to measure my
my pressure because it's high. ลักษณะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมีอะไรอีก Well, so what else is characteristic of this type of self-centered ล person? องดูลักษณะเด็กนะ How about a child, right? ถ้าฉันจะวิ่งไปทางไหนทุกอย่างจะต้องเคลียร์หนทางจะต้องไม่ให้ชนอะไรเลย So imagine the child running. Let's say running this path, you gotta clear everything because you're gonna go through it. เพราะนั่นแสดงว่ามันจะต้องมีคนหนึ่งนี่นะจะต้องเป็นคนที่เหมือนยามอากาศอยู่ตลอดเวลา So meaning that if you are a child and running, that means that you have to have a bodyguard that try to clear things for ถ้า you. พวกมันวิ่งมาตรงกลางเนี่ยโอ้โหมันจะกลางหมดเลยเนี่ยนะกล้องผ่านไปเอาเคลียร์ทุกอย่างทิ้งเพื่อจะให้ลูกตัวเองเดินอย่างสะดวก So imagine the child is running through this center line of the church, and then there's a camera. That parents or somebody has to clear the pathway for that child. แล้วมันก็จะติดจนเป็นนิสัย And once you do that, then you be with the child forever, และถ้า right? ไม่ได้รับการพัฒนาขั้นนั้นของชีวิต Imagine the child never been developed in that type of thing that to become an adulthood. มันจะมีผลกระทบตอนโตขึ้นมา It's gonna be a consequence and affect the child until later on. จะไม่ชอบอะไรสักอย่างที่มันขวางหูขวางตา And that adulthood that from that child will say, I don't like this and I don't like until now. โอ้โหก่อนที่จะล้มเอาพรมไปลองไว้ And of course, you as a parent, you probably, before you fall, let me put the carpet for you. ชีวิตไม่เคยเจ็บปวดเลยตั้งแต่แรก And your child probably never hurts, fall down ประคบ in ประหนุ the อย่างดีนะไม่เคยคัดไม่เคยมีหัวแตกเข่าแตกไม่เคยมีแผลเลย And of course, you protecting them as much as you can. You don't want it to fall. You don't want it to feel hurt, and all that. You don't want anything to happen ใน to them. ที่สุดก็เป็นผลกระทบกับอนาคตของคริสตจักร So what is it that affect in their life mean that when they grow up in the church, they're gonna have that type of attitude? เพราะเมื่อเขานั่งอยู่ท่ามกลาง adult ด้วยกัน Because once they became adult and they're sitting among the adults, แตะไม่ได้ต้องไม่ได้ that บางคนมองยังไม่ได้เลยมองไม่ว่า no one can touch me because my parents been protecting me. No one should touch me. พี่น้องพัฒนาการทางสติปัญญาจำเป็นในคริสตจักร Brother and sister, developing in our mind required here. เลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง We have to remove ourselves from the center of our life. เมื่อเรารู้แล้วว่าถ้าตัวเองเป็นศูนย์กลางปัญหาเกิดขึ้นทันที Because we know if we are the center of our life, we creating problem. จะเปลี่ยนได้ไหม How can we change it? กว่าจะเปลี่ยนว่าดวงโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นั่นน่ะใช้เวลาตั้งนาน You think that we be able to change? Imagine that before you can change your mind about the earth travel around the sun or the sun around the earth. จะเปลี่ยนนิสัยเอาแต่ใจตัวเองได้ไม่ได้ How you change that self-centered thing? Very hard. เพราะว่าตั้งแต่เด็กจะต้องเรียนรู้ว่า Because since you were young, ตัวเขาไม่ใช่ศูนย์กลาง you have to tell them that you are not the center of your life. ตัวเขาเองต่างหากเป็นส่วนประกอบของคนอื่นๆรอบข้างเขา You have to teach them that they are the part of the universe. Okay? นั่น Part of the นั่น universe. คืออีก revolution หนึ่ง That's another evolution that we're talking พี่น้อง about. มาบวกกันตอนนี้ Brothers and sisters, let's put it together. พี่น้องเปลี่ยนความคิดเรียบร้อยแล้ว Now we already changed our mind about it, เรา right? จะเปลี่ยนความคิดก็ต้องฟังเยอะ When after you change your mind, now you have to listen more, get ๆ more เราจะ data. เปลี่ยนความคิดเอาคำพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนเยอะ And now you want to change more toward the Lord God, then you need Word of God more. ๆไม่ต้องไปฟังใครทั้งนั้น You don't need any other words. เอาแค่คำพระเจ้าเป็นฐานก่อน You just need the Word of God and just start with that. แล้วถ้าสมมติว่ามันเข้าไปไล่ตัวเรานี่นะจนกระทั่งมันไม่มีที่อยู่ในที่สุดพระเจ้าก็จะครอบครองความคิดของเรา If you put the Word of God in every part of your body spiritually, then everything else will be the Lord. ในเรื่องสติปัญญาล่ะ How about in your wisdom? ต้องบอกตัวเองต้องย้ายตัวเองออก You have to remove yourself away from this wisdom of yours. no more self No more self, right? โอ้โลกทุกวันนี้มันเซลฟ์เยอะขนาด Well, nowadays in the world, there's a lot of self thing, เมื่ right? อเราอยู่ในโลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็สอนกันถึงเรื่องเซลฟ์ทั้งนั้น And when we live in this world, of course, people love self, so they teach self. self realization Self-realization. การสำนึกในตนเอง So you have to have the realization about โอ้ yourself. บางคนเรียนให้ตายก็ไม่สำนึก And I don't know how much study you have to do in order to know themselves. self determination Self-aware. Self-determination. How about that? ตัดสินใจในตัวเองให้ถู
ตัดเลย People, some people take a long time to make decision, maybe 10 years มี span. แต่รู้แต่มันไม่มีการตัด They know and they don't want to make decision. มันเป็นเรื่องของเซลฟ์อย่างเดียว It could be like, because this is how I do it. โลกนี้สอนให้มี self esteem Well, the Lord, the world will teach you how to have a ให้ self-esteem. เคารพนับถือตัวเอง So you have to, bow down yourself. ไอ้นั่นแหละมันเป็นตัวปัญหา That is become a problem, no? มันเป็นความยิงยโสเปรียวๆขึ้นมาทันทีเลย See, once you have self-esteem, that now I'm the one, right? ไอ้นั่นแหละที่โลกส่วนใหญ่แล้วหูเราชอบไปฟังโลก Most of the time, our ear, we love to hear the word, what the word saying. ต่อไปเซลฟ์อะไรเซลฟ์help What other self you want? Self-help? ช่วยตัวเอง You help yourself. ชีวิตทุกวันนี้มีขึ้นมาได้เนี่ยช่วยตัวเอง If you want to have or you want to get made, you gotta help ใส่เข้า yourself. ไปในเมมโมรีต้องช่วยตัวเอง You put in your mind that I gotta help myself here. อยากจะแก้ไขปัญหาชีวิตของเธอเหรอเธอต้องช่วยตัวเอง So you wanna correcting your behavior, whatever, you gotta help yourself. ใช้ตัวเองยังไม่พอยังไปแบ่งให้คนอื่นใช้อีก And now you help yourself, not enough. Now you tell people, now you gotta help ในที่สุด yourself. เซลฟ์เฮลเต็มโบสถ์ไปหมด Now self-help, everyone self-help. Nobody help anyone else. เพราะฉะนั้นต่างคนต่างช่วยตัวเอง Everyone help yourself, right? ฟังดูดีนะ It sounds good. รู้หรือเปล่าว่าไอ้เซลฟ์เฮลนั้นมันเซลฟิช Do you know that when it's self-esteem and all that, it's all about selfish. โลกนี้สอนว่าต้องมีเซลฟ์คอนฟิเดนซ์ See, the world will teach you how to have self-confidence. ทุกอย่างมันชี้มาที่ใครหมดอ่ะ What is this that they're talking about in the world teaching you? It's pointing back to you. มาถึงเทคโนโลยีทันสมัยมันเลยต้องเซลฟี่เห็น So ไหมคะ now, you see that technology nowadays, you have cell phone, now we have selfie. ไอ้นั่นแหละเริ่มมาจากโลกสอนเราเซลฟ์นั่นเซลฟ์นี่เซลฟ์นั่นเซลฟ์นี่แต่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีออบเจกต์มารองรับให้เราเองหันทุกอย่างเข้าหาตัวเราเอง So now they're teaching you, but now they're putting in your head that now it's all about you, right? All about you. พี่น้องรู้เปล่าว่าเพศลุ่มหลงตัวเองเนี่ยนะเขาทำสถิติออกมาน่ะ Right, sister, you aware of yourself that the world have put gather all the data about how people love themselves. เขาบอกว่า worldwide ในโลกมี93 million post per day ต่อวันที่โพสต์ขึ้นมา How they collecting all these data? They say 93 million been post online about this picture or something ต่อวันนะ per day. มันจะไม่ถึงได้ยังไง Per day, we talk about 93 million hits. แค่ของเราไปร้อยแล้ว Just we ourselves Christian, we do hundreds ต่อวันนะ per day. นั่นแหละที่มันทำให้โลกนี้ต้องมีสถิติตัวนี้เกิด You imagine that, the world with 93 million is easy. หนึ่งในสถิติกับตัวเรานี่แหละ Probably 93 million part of Christian, we are in it. วันนี้เราต้องหยุดแล้วเซลฟ์ Look, brother, we must stop that self thing already. วันนี้หันเข้าหาคำพระเจ้า What we need is to come into the Word of God. มีบทที่2ข้อที่1ถึงข้อ11ให้คำตอบเราชัดเจน Philippians chapter 2, 1 to 11 tell us very clearly. กลับมาหาตัวอย่างที่ดีที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุด We gotta come back to the very clear picture of the example that we can see. โลกนี้สอนเราอะไรก็ตามไม่มีคำตอบหรอกพี่น้อง The world can teach us anything, but they will not give you the satisfaction of this answer. ไม่ว่า revolution ถึงเรื่องความคิดอันนั้นจะให้แค่ความรู้ Or maybe they'll teach you about evolution, about thinking. That is the knowledge. ไม่ว่า revolution ในเรื่องของสติปัญญานะก็แค่ความ And the รู้ evolution about how you gain the wisdom, how to raise your child up. It's all about เพื่อ knowledge. จะเป็นกระจกให้เราเห็นตัวเราเอง It's the knowledge so that it reflects so that we see ใน ourselves. ที่สุดแล้วเราเอาเซลฟ์มานำหน้าเราหรือไม่ And now whether we can say to ourselves, whether we put ourselves as a center now. อาจารย์เปาโลกำลังให้คำตอบแก่เรา Paul giving us the answer. ของการเลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง How you remove yourself away from the center of your life. แทนที่จะ selfish ให้ selfless Instead of selfishness, then you put แทน selflessness ที่ in จะ there. เห็นแก่ตัวขอเป็นนักเสียสละ That instead of I want all this, but I sacrifice. เอาล่ะเมื่อเราจะเสียสละ How you sacrifice? เมื่อเราจะ selfless You want to be a selfless person. เราจะต้องมีเครื่องหมายของการเป็นคนเสียสละ We must have a sign or some symbolic of how เรา you จะต้องมี sacrifice. motivation ที่จะเป็นนักเสียสละ And we have to have motivation how you reach that sacrifice. แค่มีลักษณะอย่างเดียวยังไม่พอ Just
just the size not enough. เราจะต้องมีแรงจูงใจด้วย We must have motivation to do it. เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังแก้ไขในชีวิตของเรา Paul tried to correcting in our life. เพื่อจะให้เราเองได้มีศูนย์กลางใหม่ So that we remove ourselves, so that we have new center. เป็น revolution เลย It is a new, evolution. เป็น Christian revolution This is a new Christian evolution. มันมีมาตั้งแต่สร้างโลก Well, from day one, since the Lord created the world, มันจะมีจนกระทั่งถึงพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา from the creation of the world until the Lord Jesus Christ would come back. revolution to Christ center Christian evolution means that we put Christ as center. เลิก self center We no longer put ourselves as center. เมื่อเราเองจะให้ Christ center How can we put Christ as center then? มันต้องมีเงื่อนไข We must have condition เพ here. ราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลมันเริ่มเลยท่านั่นคือเงื่อนไข So Paul saying in this condition that if this, then this, if this, then that. เมื่อถ้าสมมติว่าท่าเกิดขึ้นมันจะต้องมี result เกิดขึ้น See, when there's a if, there's a cross, right? There's a, effect of it. เพราะฉะนั้นเครื่องหมายในชีวิตของคนที่ดำเนินชีวิต selfless มันเป็นยังไง How you put yourself, and people say that this is selflessness person. จะทำยังไง How you do it? เพราะฉะนั้นตรงข้อนี้มันทริกกี้นิดหน่อยสำหรับฟิลิปปีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ4 Verse 1 to 10 in this Philippians chapter 2, it's a little tricky when we look at it. ในฉบับออริจินอลภาษากรีกจริง In the original Greeks, ๆเขาไม่ได้ break down เป็น4ข้อนะ they didn't really break it down to 4, items. ในฉบับภาษากรีกออริจินอลจริงๆมันมีแค่ข้อเดียวแค่นั้น The Greek original translation is had only one particular มัน item. ยาวมาก Because one item they talk throughout these 10 verses. ๆพอหลังจากนั้นเขา break down มันเป็น4ข้อ But of course, now, developing, they break it down to 4. เพื่อจะทำให้เราเข้าใจชัดเจนมากยิ่ง So ขึ้น that we can see it a little clearer. และเมื่อเราศึกษาเราสามารถแยกแยะออกได้ When we study it, then we kind of see, oh, okay, there is the vision there. เอาล่ะในข้อที่3ข้อที่4ขึ้นมาก่อน Let's say, let's start from verse 3 and 4. นี่คือ revolution ของคริสเตียนเรา This is how you develop as Christian. ที่จะเอาตัวเองออกจากการเป็นศูนย์กลาง How you develop yourself so that you remove yourself from the center. เราต้องปฏิรูปตัวเอง We must reform ourselves ที่จะไม่ทำ2 อย่าง so that we will not do 2 things. และจะทำแค่อย่างเดียว That we just do 1 thing. 2 อย่างที่ไม่ท 2 things that you don't do. ำคือสิ่งที่ซาตานท It is the thing that Satan would ำ do. 1 อย่างที่จะท And 1 thing that you would do, ำคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เป็น it is something that Jesus is. 2 อย่างที่ไม่ท So 2 things that we will not do, ำมาจากอิสยาห์บทที่14ข้อ12ถึง14 coming from Isaiah 24 บทที่or 14. 14ข้อที่12ถึงข้อที่14, 12 to 14, right? 14ใช่โอ้ดาวประจำกลางวันเอ๋ยพ่อโอรสแห่งพระอรุณจะล่วงลงมาจากฟ้าสวรรค์แล้วจะถูกตัดลงมายังพื้นแผ่นดินอย่างไรหนอเจ้าผู้กระทำให้บรรดาประชาชาติตกต่ำน่ะจะรำพึงในใจของเจ้าว่าข้าจะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์เหนือดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้าข้าจะตั้งพระที่นั่งของข้าณที่สูงนั้นข้าจะนั่งบนขุนเขาชุมนุมสถานณที่อุดรไกลข้าจะขึ้นไปเหนือภูความสูงของเมฆข้าจะกระทำตัวของข้าให้เป็นเหมือนองค์ผู้สูงสุด This is the word from the person that want to be sitting on a high point or high throne of the Lord. อย่าเป็นเหมือนลูซิเฟอร์ Don't be like Lucifer. เพราะลูซิเฟอร์มันทำ2 อย่าง Because Lucifer would do this 2 things ที่เราจะไม่เรียนแบบมัน that we should not resemble in them. ประการแรกคือ selfish ambition Now, number 1 is selfish ambition. ความทะเยอทะยานแบบเห็นแก่ตัว That how you put yourself up there. แบบเห็นแก่ตัว How you selfishness that put yourself up there. คำว่า ambition นั่นแหละจริงๆในความหมายของตัวมันเองไม่ใช่คำเลวร้ายนะ What is self-ambition? Ambition is not a bad word. เพราะความทะเยอทะยานเนี่ยบางคนเนี่ยเนื่องจากว่าอดีตอาจจะเป็นคนที่ขาดโอกาสแต่มีความทะเยอทะยานอยากจะแสวงหาพัฒนาชีวิตให้อยู่ในโอกาสที่ดี Well, ambition is not a bad thing that people would do, meaning that you strive for a better, you strive for the thing that you wish for, right? It's not a ambition bad มัน word. เริ่มมีปัญหาเมื่อมันมีอีกคำหนึ่งตามมาข้างหน้า See, ambition is not a bad word, but when you put another word in
ซาตาน Number two, you don't want to be like ความ Satan. ซีดคือทรนงยิงยโสโอหังจองหอง That you are seeking yourself all this time. You proud yourself all this time. สองลักษณะนี้จะไม่มีในเรา These two things should not be in us. สองลักษณะนี้จะไม่มีในคริสตจักร These two characters shall not be in the church. สองลักษณะนี้หากมีก็จะเหมือนกับซาตาน This type of attitude should not be in the church because it is resembling Lucifer and Satan. ในชีวิตซาตานมันไม่เคยมองเห็นใคร In Satan, they never seen in anyone มัน else. มองเห็นแต่ตัวเอง They only see the reflection of โอ้ themselves. ข้าพระองค์จะไปในที่สูง Oh, I will be on the high ข้า place. พระองค์ไม่หมายตาพระที่นั่งของพระ I'm เจ้า already looking at that throne. ข้าพระอง Your ค์จะ throne. นั่งอยู่ตรงนั้น That I will sit on your และ throne. นี่คือตัวเองในศูนย์กลาง This is how self-centered person is. ซาตานมันไม่พัฒนาสักไอขั้นตอนของ4ขั้นตอนนั้นเลย Satan never developed in that thinking, that four thing that we're talking about, evolution, right? ถ้าสมมติเราไม่พัฒนาในชีวิตของเราจริงๆแล้วกว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอนของชีวิตมาจนถึงขั้นนี้มันน่าจะฉวยโอกาสและเด็กมันพัฒนาไม่ได้ต้องผู้ใหญ่สอนเท่านั้น See, from the young child until the old adult, before the child can develop into a good, mature adult, you need somebody to teach, right? But Satan, on the other hand, no. เพราะฉะนั้นมันไม่ยอมรับการสอนจากพระเจ้า They do not want to receive any teaching from the Lord Father, the Lord God เช่น Himself. เดียวกัน Christian revolution จะ revolution ได้ยังไงต้องฟังพระเจ้า So, for us as a Christian, how we developing in our own ability or attitude, we need to listen to the อ Lord. ย่า adopt ไอเดียแบบซาตาน Don't shortcut like Satan. ในที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับซาตานคืออะไร So what happened and what end result of Satan? ก็เป็นเหมือนซาตาน So you will become like Satan. ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง That I am the self-centered. ชีวิตมีแต่ตกต่ำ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  Now self-centered, you falling and you keep falling, ในที่สุด right? พระเจ้าต้องโยนลงมาจากฟ้าสวรรค์ And now the Lord God had to kick him out from the heaven and come down มาอยู่ here. กับเราในโลกนี้ And now he's with us แล้ว here. ก็สร้างปัญหาให้เรา And อีก now he created problem for ใน us. ที่สุดแล้วนรกบึงไฟนั่นคือที่อยู่สุดท้าย And ของมัน then the most deepest point, which is hell, Hades place ไม่ that มี he ทาง was ความคิดซาตานจะสูงขึ้น I don't think that Satan thinking ever going to be developed to higher. พระเจ้าให้โอกาสนะไม่ใช่ให้โอกาส The Lord God should give him, them a chance, เมื่อดำเนินอยู่ในโลกนี้พระเจ้าก็ยังให้โอกาสนะ opportunity. The Lord God giving them that change, แต่เขาไม่เปลี่ยนเอง but they do not want to ถาม change. ว่าพระเจ้าให้โอกาสเราไหม You think that God give you opportunity พ to ระเจ้าให้โอ change? กาสเราอยู่ตลอดเว The ลา Lord God giving every chance possible for you to change. กี่ทฤษฎีต่อทฤษฎีมาแล้วที่พระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็น How many centuries ago, how many theory that people been telling you about it? You must พระ change. องค์ปรารถนาจะฉุดออกเราจากชีวิตที่กำลังจะตกต่ำล The งไป Lord God tried to snatch you away from that deep down in that Hades. จากจุดที่เอาตัวเองเป็นศูนย์ก From ลาง you that you put yourself as a self-centered. พระองค์ใส่คำของพระองค์เข้าไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งกี่วันต่อกี่วันแล้วนี่ How many times in the day that the Lord God had put His word in your ear, in your mind, in your heart, so that you would change? อะไรเป็นอุปสรรค What is it that is an obstacle for you to change? ก็ตัวเราเองนะอยู่ตรงนั้นพระเจ้าจะนั่งได้ยังไง It is you yourself because you sitting on your throne. How the Lord God can change your ก็ throne? เพราะเซลฟี่ Because you're selfish. เราได้แล้ว You should stop all this selfish. ไม่ต้องโพสต์ตัวเองขึ้นบ่อย You don't need to post yourself and then people will know you. ถ้าเราทำแบบนั้นเราก็ตกลงไปในหลุมพรางของซาตาน The more you do, the more you fall into the depth of this Satan scheme. เพราะที่เราจะเห็นแต่ตัวเราเอง When you see this selfie, you see only yourself. นั่นแหละมันเต็มไปหมดอะตัวเราทั้งความคิดทั้งจิตใจทั้งหูทั้งตาทั้งทุกส่วนของร่างกายมันมีแต่รูปของเรานี่แต่มันมีเครื่องมือใหม่เอ็กซเรย์เข้าไปข้างในมันคงจะซื้ออันนั้นเรียบร้อย Well, แล้ว can you imagine, you start from the picture of yourself before your mind, everything pulling into it. If they have a new technology, they will do like X-ray machine so that they will see your heart. ต้องหยุดคำว่า selfish Look, we gotta stop doing this selfishness thing, เพ okay? ราะมันไม่ได้ช่วย revolution ในชีวิตคริสเตียนของเรา Because selfishness would not bring you to this development of your Christianity in your life. คำของพระเจ้าบอกว่าขอทำอย่างเดียวพอแล้ว Well, I already said it. One thing we must do from the Lord, right? One thing. คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังเรียกร้องเราให้ท That one thing is the Lord Jesus Christ have asking you to do. ำ be like Christ Be like Christ.
A man of Galilee Right? We sang the song, right? จะพูดจา When you speak, จะเดิน the walk, จะคิด the thinking, จะฟัง the listening, จะดู the thing you see, ให้เป็นเหมือน A man of Galilee every moment be like Christ of this man of Galilee. เมื่อจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์สรุปมาได้คำเดียว Well, you know, if you want to be like the man of Galilee or Jesus Christ, one word, ต้อง humble you must humble. ทำใจเท่านั้นถึงเป็น Humbleness. เพราะฉะนั้นวิธีที่พระองค์ทรงสอนไว้นี่คือ great example This is a great example when Jesus teaching us. This is great example ว่า for พระองค์ทำได้ไง us. How he doing it? แต่เดี๋ยวมาบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้านี่พระองค์เป็นพระเจ้า 100% มนุษย์ 100% Look, don't excuse yourself because, well, no, Jesus, you can do because you're 100% God and 100% man. That's why you can do. เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระองค์เข้าใจความเป็นเราเนี่ย 100% man อย่างเราเนี่ย See, the thing is that Jesus is 100% man. He understands how you think, how you go through things. ถามว่าถ่อมใจอย่างพระเยซูคริสต์เนี่ยง่ายไหม You think that you'll be able to humble yourself like Christ? It's easy. สละบัลลังก์ทุกอย่างตำแหน่งความเป็นพระเจ้าลงมาเกิดท่ามกลางคนบาปง่ายไหม You think it's easy for God Himself, which is Jesus Christ, to come on earth, to walk away from the throne up there in heaven, to come on earth to be like lowly one? It's easy? ไม่ใช่เรื่องง่าย Of course, it's not easy. แล้วเมื่อพระองค์มาเกิดก็ไม่มีใครเชื่อที่หน้าพระองค์ And when He was born on earth, no one really paid attention to Him. แม้กระทั่งพี่น้องของพระองค์ Even His own families. แม้กระทั่งประชาชนที่อยู่รอบด้าน Even people surrounded Him. คนที่อยู่รอบข้างพระองค์มีแต่บางคนเข้ามาในหลายรูปแบบเมื่อวันพุธเรามีโอกาสเรียนพระคัมภีร์ See, on Wednesday we learning about that people had come toward or approaching Jesus many times. หลายรูปแบบ Many times. เราจะไม่พูดถึงอีก We're not going to talk about it now. มาพูดถึงความถ่อม Let's talk about humbleness. แม่คนหนึ่งมีลูก2 คน There's a mom has two children. ลูกผู้ชายทั้ง 2น่ะ Both are the son. คนโต5 ขวบ The first one is 5 years old. ชื่อเควิน Kevin. คนที่3 ขวบ And another one, 3 years old. ชื่อไรอัน Ryan. โอ้วันนั้นมาเสาร์แม่ก็ลุกขึ้นมาทำแพนเค้ก Of course, Saturday morning, the mom got up. Let's do pancake. ว่าทีนี้กลิ่นมันส่งไปทั่วบ้านเลย Now when you do pancake, the aroma of pancake, you know, it's like baking, you know, nice. ไอ้2 ตัวก็มาโดดเจ๊กอยู่นั่นเสร็จหรือยัง And the two sons, you know, got up from that smell, aroma, come down. Is it done? Is it done? นั่นแปลว่าทุกคน2 คนหลังจากนั้นมันเริ่มใกล้จะเสร็จแล้วเริ่มไฟกันแล้วบอกว่าไงชิ้นแรกต้องเป็นของฉัน And the two boys, right? Now they start, Mama, is it done? Before you know it, they start to fight because the first one is mine. นี่คือนิสัยเด็กๆนะ Well, this is childish thing, อัน right? นี้ขั้นที่2 This is second evolution, เพราะ right? ฉะนั้นชิ้นแรกต้องเป็นของฉัน The first one is mine. ไอ้ตัวเล็กก็บอกไม่ได้จะเป็นน้องชิ้นแรกก็เป็นของฉัน And the younger one saying, well, no, I'm the younger, I gotta get the first. พี่ก็เลยบอกว่าฉันเป็นพี่ฉันต้องได้อันแรก And Kevin said, I'm the older one. I was first and then I'll get first. โอ้โหนี่แค่แพนเค้กนะเนี่ย Can you imagine just a pancake thing, โอ้ right? มันจะทะเลาะกันขนาดนี้เลย Can you imagine this argument starting because of pancake? แม่ปวดหัวเลย The mom stressed out. จะสอนลูกยังไงนะอย่างน้อยที่สุดจะให้เข้าใจลูกว่าจะต้องมีการที่จะเสียสละ The mom started to think, oh, how am I going to teach these two children so that they will know how to sacrifice? ก็เลยเรียกลูกมาบอก Of course, now they approach, and then she approached both of them. Ryan And she's like, all right, Ryan and Kevin, come over ฟัง here. ดีๆนะ Listen carefully. ถ้าพระเยซูคริสต์อยู่ที่นี่ตรงนี้ If Jesus is with you right now, รู้ไหมพระองค์จะพูดยังไง you know what Jesus is going to พ say? ระองค์จะบอกว่า Jesus will say, ฉันจะให้น้องฉันก่อน I will give to the younger one ส่วน first. ฉันน่ะรอได้ That's for me, I can โอ้ wait. ยตัวพี่เด้งเลย Of course, you know, Kevin, the older one, what's going on here? ไอ้พี่เลยบอกหันไปทางน้องบอกว่า And Kevin turned to the younger one, เฮ้ยไร right? And look at, right, and say, right, today you เป็นพระเยซูคริสต์แล้วกัน right, today, let me tell you, you become Jesus today, okay? Right? You are Jesus เพราะ today. ฉะนั้นเดี๋ยวยูเป็นพี่ You become my older brother. และไอจะเป็นน้องอยู่ I'll be the younger one. แต่พระเยซูคริสต์จะให้น้องก่อนไง So Jesus will give to the younger one first, right? I'll be the younger one. นิสัยมี first Me, myself, and I, right? เกิดขึ้นนานแล้วพี่น้อง It was starting a long time ago. มันไม่
ไม่ไปไหนเลย It never gone away. มันยังอยู่ในเรา It's still in us. นี่คือ selfish ambition This is selfish ambition. นี่คือมี first philosophy This is me first philosophy that we can learn. หลักปรัชญามี first See, philosophy about me. มันจะไปไหนอะมันก็อยู่ในเรานี่แหละ Where you think people developing this theory is in you. แล้วมันนำเราขึ้นไปถึงขั้นที่สองไง And now second theory will come from this มันทำ philosophy. ให้เรากลายเป็นคนทะนงตัว And now from the selfish ambition, now you start to be propped up. ถ้ามันทะนงตัวนั้นมันเพิ่มขึ้นมาอีกนอกจากมี philosophy แล้วมันกลายเป็นมี important See, now you have the selfish ambition as a theory in your heart. But now you popped up, now I have me. มี first มี important I'm important now. pride เริ่มเกิดขึ้น From importance, now you become pride. นั่นแหละสุภาษิตบทที่16ข้อ18ถึงพูด That's why ถึงความยิ่ง That's why in Proverbs 16:18, verse 18, saying about this ก pridefulness. ษัตริย์โซโลมอนบอกว่า Solomon said, ความเย่อหยิ่งเดินหน้าการถูกทำลาย see, pridefulness walking before anything else. จิตใจยโสนำหน้าทำให้ล้มลง And the boastfulness, the pridefulness, walking before the Lord. เพราะฉะนั้น selfish นำไปสู่ความล่มสลายของชีวิต Selfishness will bring you to this decay of your life. มีบททดสอบด้วยนะเลยรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนอย่างนั้นนะ Look, you can taste it if you want to taste whether you fell into this category. ก็บอกว่าง่ายมาก It's saying very easy to test. สังเกตดูตัวเรา Just look at yourself. และเมื่อเรารู้แล้ววันนี้สังเกตดูคนอื่น Alright, once you know yourself, then you look at others. มันเป็นเรื่องของคนหนึงเดินเข้ามาในห้อง Let's do this. สมมติว่าใน sanctuary นี่แล้วกัน I imagine that in this sanctuary, right? A person walked into this sanctuary. คนแรกก็บอกว่า The first person said, here I am the first person walked in and said, here I am. มาแล้วนะ I'm here. อีกคนหนึงเดินเข้ามา Another person walked in เขาพูดว่า and he said, there you are there you are. เราจะรู้ได้ไงว่าเราเอง selfish หรือไม่ How do you know whether you are selfish? คนประเภทแรกเรียกร้องให้คนสนใจตัวเอง Of course, very easy. You walk in and the first person said, here I am, right? I am. คนประเภทที่สอง The second type เข้ามาสังเกตและให้ความสนใจกับคนอื่น walks in and there you are. พระเยซูเลยเรียกร้องขอให้มัน humble หน่อย That's why Jesus asking us to have this humbleness. ขอให้ถ่อมใจ Humble. ความถ่อมใจนั่นคือ positive living Humility in life, that is positive in our life. คือการอยู่อย่างสร้างสรรค์ How you putting humility in this positive พระ word. องค์ขอแค่อันเดียวแค่นั้นเอง The Lord only asks you one thing to ไม่ do. ได้ขอมากไปกว่า He นั้นเลย doesn't ask more. ลดตัวเองลง Just put and lower yourself เลิ down. กยกตัวเองขึ้น And no longer put yourself, puffed up ลด yourself. ตัวเองขึ้นนั่นคือนิสัยลูซิเฟอร์ When you lift yourself up, that Lucifer. ลดตัวเองลงนั่นคือนิสัยของพระเยซู When you lower yourself down, lowly like Jesus. มีคนกล่าวไว้อย่างสวยงามบอกว่า Somebody is saying very beautifully, saying this. Pride makes God your enemy Pride make God your enemy. Humility makes God your friend But humility make God your ค friend. วามยิงยโสทำให้พระเจ้ากลายเป็นศัตรูของท่าน See, you can have God to be your enemies. แต่ความถ่อมใจรู้หรือเปล่าพระเจ้าทรงเป็นสหายอันเลิศของ But ท่าน when you have humility in life, the Lord is your friend. คำถามคือ The question is อะ this. ไรมันเป็นสาเหตุของทั้งหมดเนี่ยที่เราพูดมาเนี่ย What is it? It's a root cause of all this that we talk about. ไอ้ที่มันทำให้เกิดปัญหาขึ้นเนี่ย The root cause of creating all this problem. แยกเรากลายเป็นคนทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ The problem is that you are, not supposed to do that, but you do. แต่สิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำกลับทำยาก But the thing that the Lord Jesus tell you to do, but you said it's difficult. คำตอบง่ายนิดเดียว Very easy. selfishness It's just selfish, right? ไอ้ตัวนั้นคือไอ้ตัวปัญหา That is the root cause of it. เพราะไอ้ตัว selfish มันอยู่รอบเรา Because selfishness is surrounding us, ในเรา in us. แล้วเมื่อมันอยู่ในเรา มัน hurt family ของเรา And once it enter into you and you accepting it, you start to hurt other or your family. family ไม่ว่าจะเป็น family ที่เราเองเติบโตมาด้วยกัน It doesn't matter what kind of family. Maybe it's the family that you grew up with.
family ไม่ว่าจะคริสตจักรที่เราเองมาเป็น family ใหญ่ด้วยกัน Maybe the family for you might be the church, right? family ไม่ว่าจะที่ทำงานของเราที่เรานับเขามาเป็น family เรา And maybe your family could be the workplace that you are indict them to be your ใน family. ที่สุดกระทบไปทั่วโลกเลย Look, all this affects domino effects to many others. จากคำเดียว From one word, selfishness selfishness. โลกนี้ไม่ได้หมุนรอบเราพี่น้อง The world doesn't revolve around us. แล้วพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้มาเอาอกเอาใจเราพี่น้อง And Jesus will not come and pampering you, right? เราเองต่างหาก It's just us. ที่จะต้องให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางของเรา It's just us. We need Jesus to be the center of our life. เมื่อพระองค์เรียกร้องให้เราเป็นเปลี่ยนยังไง When Jesus was asking us to change, เราจะต้องเป็นและเปลี่ยนแบบนั้น then we have to change and be as that. มีมหาเศรษฐีคนหนึ่งป่วยหนักป่วย That's a millionaire. One millionaire. He millionaire, but he is so sick. เขามีครบทุกอย่างเลย He has everything. บ้านหลังใหญ่โตมโหฬาร You name it, palace, big house. คนใช้เยอะแยะมากมาย And big houses and everything, have servants and all. ธุรกิจก็เจริญเอา And you name it, business is booming. ถ้าเขาอยากจะไปทำงานก็ไปถ้าเขาไม่อยากจะไปก็อยู่บ้าน And if he want to go work and he go, he doesn't want to go, he stay ถ้า home. เขาจะเทคแวเคชั่นเขาสามารถไปเป็นปีก็ได้ If he want to take vacation, he can go vacation for a year. เพราะมันมีจนกระทั่งมาตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนแล้ว Because he has all the things that he had, that he doesn't know how to spend it. แต่เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร But the thing is that he doesn't know what sickness he has. เขายิ้มไม่ได้ He cannot smile. That's คน the ยิ้ม sickness. ไม่ได้อันตรายนะ The person cannot smile. Very difficult. I mean, very dangerous. เวลาเขาพูดเขาคุยกับใครเขาก็บอกเขามีคนเคยสังเกตเขาแล้วมาบอกเขาบอกว่าทำไมเขาเป็นคนที่ใบหน้ายิ้มไม่เป็น This is how he found out. Every time he's speaking to somebody or talking to somebody, people approach him and say, "Why is it that you never smile?" หนึ่งเสียงทักเขา One person saying to him, หลังจากนั้นล้อมรอบตัวเขาเริ่มทักเขามากขึ้น and one person saying it, second, third, and more people start to say เขา it. ก็เริ่มสังเกตตัวเอง And now he start to think and maybe look at himself. เขาก็เริ่มเห็นตาของเขาเนี่ยมันเริ่มลงหางตาของเขามันไม่ขึ้น And when he starts to look at himself, he notices that his eye start to go down like this. เขาเริ่มดูที่ริ้วรอยที่ข้างจมูกของเขาแล้วมันดึงปากของเขาเริ่มลง And the wrinkle, something start to happen that everything goes down like this, even on the mouth side. ไม่เกี่ยวกับว่ามีเงินหรือไม่มีเงินอ่ะ It happens to it whether you're millionaire or เกี่ยว not. กับความผิดปกติข้างใน There's something wrong inside of a person. ในที่สุดยากนะมหาเศรษฐีจะไปหาหมอจิตวิทยา You think that the millionaire will have to go and see doctor about it? แต่เขาก็เลือกหมอจิตวิทยาที่อันดับหนึ่งของโลก So he has to pick the best psychologist of the world. He had money. เนี่ยถ้าเราจะไปใครก็ได้ที่มันประกันมันจ่าย With the money that we have or the insurance that we have, just go anyone if they accept. นี่ไป the best ของโลกเลย This person go to the best of the world. ในที่สุดแล้วเปิดประตูเข้าไปยังไม่ทันจะนั่งเลย So he walked into this clinic before he even sit down. เพราะหมอไม่นั่ง Because the doctor standing there. เขาก็เลยไม่นั่ง So he's not sitting, so he's standing. หมอก็เลยชี้หน้าเขาบอกว่า So the doctor told him, เฮ้ย saying, "Hey, go back home go back home. lock your door ทุกประตูทุกด้านทั้งหมด You just go home and lock every door possible, แล้วเลือกไปในที่ที่มันจนที่สุด and go to the deepest place in that house. เพื่อไปช่วยคนที่มีปัญหามากที่สุด Meaning that you go and help the needy person the most. และหลังจากนั้นกลับมาแล้วก็ make appointment เจอกันใหม่ And once you do that, make another appointment and see me again." ตกใจ It's a surprise. นี่มีเงินมาจ่ายนะ What is it? You don't think that I have money to pay you? แล้วหมอก็เลยบอกว่า appointment ที่จะ make โทรมาที่ my direct phone เลย And the psychologist said, once you do that, this is my cell phone number, personalized, call me direct. ในที่สุดก็ต้องทำตาม Of course, he's a doctor and he followed.
ก็เดินทางไปแอฟริกา So he went to Africa. โดยที่ไม่คาดคิดเลย Unimaginable. พอเขาไปเห็นคนที่นั่นแมลงวันบินตอมถ้วยข้าวแห้งเกลอะน้ำแทบจะไม่มีกินเสื้อผ้าไม่มีใส่บาดแผลมีแต่แมลงวันตอมเต็มไปหมด Unimaginable because of this. He went to Africa. The thing that he has seen, people lying on the ground or whatever it is, a lot of flying, hover around the people or the child or whatever. He's starting to see things. สิ่งนั้นเริ่มละลายใจแข็งครับ The thing that he has seen, it started to melt his heart a little bit. แล้วเขาก็ไปฝังตัวอยู่ที่นั่นเป็นปี And he was there been years. ทุ่มเทช่วยหมู่บ้านนั้น And he put the might, money, and helped the villages. โรคเห็นแก่ตัวรักษาไม่หาย The selfishness cannot be cured. วิธีเดียวจะรักษาโรคเห็นแก่ตัวได้ The only way that you can cure this disease คือออกจากตัวเอง is to come out from yourself สนใจคนอื่น and looking at other people มองหาการช่วยเหลือคนอื่น and seeking the way to help others. และนั่นแหละหลังจากนั้น1 ปีผ่านไป And after that, a year had passed. เขาพบคุณค่าในตัวเอง He has seen the value in himself. เมื่อเขากลับมาใหม่ And now he came เบ back. อร์โทรศัพท์แรกที่เขาโทรไป The very first phone number and he dialing is that เขาโทร number. ไปหา the best doctor He called the best psychologist, right? เพื่อจะ make appointment ต่อไป To make the second appointment. เมื่อเขาเดินเข้าไปในออฟฟิศ And now he made an appointment. He walked into the เขาไม่ได้ office. นั่งเหมือนเดิม He didn't sit like the same เพ way ราะหมอไม่นั่ง because the doctor is not sitting. แต่ยื่นมือมาหาเขา And the doctor putting the hand แล้ว out. เขาบอกว่า congratulations And he said, โรค congratulations. เห็นแก่ตัวคุณหายไป Your แล้ว selfishness disease had gone away. พี่น้อง Brother and บาง sister, ทีโรคจิตที่ท่านเป็นอยู่ many times the thing that your mental stage of mind is ไม่ได้ there. มาจากสาเหตุอะไร It might not come from anything at all. แต่จากความเห็นแก่ตัวที่ล็อกอยู่ในความคิดมาเป็นเวลา But it might have come from that selfishness, ambition that sink in your heart all this time. วันนี้พระเยซูคริสต์เอาเคล็ดข้อเดียวมาเปิด Today, the Lord Jesus Christ opened up this hidden secret, just one thing for เท you. ตัวเองออก Put yourself out there. ทอมใจลง Humble yourself. เลิกยกตัวเองขึ้น No more yourself. และทำอย่างที่พระเยซูค And ริสต์ do ท as what Jesus ำถ้า do. ทำ4 อย่างนี้ได้ What he does, and then do this. เราเป็น Okay. คนทอมใจ If we are humble enough, เราไม่ต้องการหมออะไรในโลกนี้ we don't need any psychologist or doctor of the แพ world. ทย์ผู้ประเสริฐจะรักษาเรา Because the precious doctor can heal you. ประการแรก Number one, สิ่งที่เราเองจำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ the thing required to be like Christ. คิดถึงคนอื่น You should think about other. มากกว่าคิดถึงตัวเอง Think about other more than yourself. และโรคเห็นแก่ตัวจะหายไป And selfishness, disease will be gone ประการ away. ที่ Number two, 2 รับใช้คนอื่น serve others. เลิกรับใช้เฉพาะตัวเอง No more serving yourself. และโรคเห็นแก่ตัวจะหายไป And the selfishness, disease will be gone away. พระเยซูคริสต์รับใช้โสเภณี Well, Jesus serving the prostitute, รับใช้คนเก็บภาษี serving the tax รับ collector, ใช้คนโรคเลื่อน serving the leprosy, รับใช้คนผีเข้า serving the one who possessed รับ by ใช้ ghosts, คนง่อย and the lame he served. รับใช้คนเป็นโรคสารพัด He served many diseases people that รับ people ใช้ have. คนรวย He served the rich man, รับใช้คนจน and he served the young, poor. รับใช้คนมีตำแหน่ง He served the one who has position คนไร้ตำแหน่ง and the one who has no คน position, มีการศึกษา the one who educated คนไร้การศึ and ก who ษา has no education. ไม่เห็นแก่หน้าผู้ใด There's no one in the world that he ลุก will ขึ้น serve. รับใช้คนอื่น Let's get up and serve somebody. เลิกมองหาแต่ตัวเอง No more look at yourself. โลกเห็นแก่ตัวจะหายไป Selfishness, disease will be gone away. Number three, พระเยซูคริสต์ the sacrifice Lord Jesus sacrificed himself. อย่ามองหาเฉพาะประโยชน์เข้าหาตัวเอง Don't look at benefit. What am I gonna gain? อย่ามองหาทางที่จะได้ Don't look at it to think that, well, what am I gonna gain from this? มองหาว่าที่มีแล้วจะให้ยังไง Just do it the way that how am I gonna be able to give to others? มิช
ชนารีคนหนึ่งที่บราซิล There's a missionary that went to Brazil. ไปเที่ยวงานเฟสติวัลของศาสนาทั่วโลก He went to the festival of all religion come together in this festival. เขาตั้งบูธต่างๆของแต่ละศาสนา And of course, this festival, they have many booths of different religions. มีป้ายบนหลังคาบูธอันหนึ่งน่าสนใจมาก And there's one tent or one booth, and it has a sign, เขียน very ไว้บอกว่า interesting. Sheep Cross And they put the sign saying, cheap cross. กางเขนราคาถูก A very cheap cross. มิชชันนารีนี้เดินเข้าไปในเต็นท์นั้น So this missionary approached that tent. เขาบอกว่าป้ายของยูนี่น่ะยูเข้าใจยังไง And he walked to that particular booth and said, what do you understand about this sign that you put up? Nothing The person in there said, nothing. เพียงแต่อยากจะขายไม้กางเขนราคาถูก All I'm doing is I want to sell the cross for cheap. That's all. คริสเตียนหลายคน Nothing Many Christians are like this cheap cross. It's nothing. เพียงแต่จะทำบางอย่างเพื่อจะได้ผลประโยชน์เข้าหาตัว It's just nothing because they just want to do anything possible to get something. ถ้าชีวิตนี้ sacrifice ไม่เป็น Look, if our life cannot sacrifice, เราก็เท่ากับแบก cheap cross and if you don't know how to sacrifice, we like carrying this cheap cross. เป็นคริสเตียนได้ชื่อว่าคริสเตียน And of course, you are Christian because your name is Christian. แต่ไม่ใช่คริสเตียน revolution But you are not Christian that have been changed or have evolution in life. การเสียสละพระเยซูคริสต์สอนเราว่าไง The sacrifices of Jesus Christ, what He teaching us. The more you give, the more you receive. The more you give, the more you will The receive. more we sacrifice, The more we sacrifice, the more God will bless us. the more the blessing from the Lord, right? ยิ่งให้ยิ่งได้รับ Well, it doesn't matter what it is. ยิ่งเสียสละพระเจ้ายิ่งอวยพร The more you sacrifice, the more you get. นี่คือกฎเกณฑ์ที่พระเยซูคริสต์ให้ This is a rule and regulation that the Lord Jesus Christ gave to you. เทให้ทั้งหมด He poured out for you all. โต๊ะที่เราเองจะร่วมด้วยกัน Poured out all like the table we have all to come together. จนในที่สุดประการ He ที่ will สี่ not withhold it for you all. ประการที่สี่ Number 4 will come. นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของ This เรา is the highest point in your life. ในที่สุดพระเยซูคริสต์ได้รับการจุกชูให้สูงขึ้นเหนืออื่นใด The fourth one I said this is the highest point. That's why after all this sacrifice and after all this, that He will lift up เพื่อ high. ทุกลิ้นจะยอมรับว่า And all the tongue will confess. พระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า All the tongue will confess it. He is the Lord. และเขาทุกเขาจะคุกคา And all the knee will bow. นี่คือจุดสูงสุด This is the highest. เราไม่ต้องให้ใครมาคุกกราบเรา This time of year or time of days, you don't need anyone to bow down at you. เราไม่ต้องให้ใครมาพูดยอกเยินยอปกป้องปอปั้นเรา We don't need anyone to come and passion you in the back. แต่เราปรารถนาที่จะวันนั้นพระองค์จะยกเรา But we ให้สูงขึ้น really want on that particular day when we meet with Jesus Christ and He said, I'll lift you up and all everything else will be 1 yours. เปโตรบทที่5ข้อ6พี่น้องจำตรงนี้ไว้ 1 Peter 5:6. จงถ่อม Brothers ใจ and ลง sisters, remember this. จงถ่อมใจลง Humble yourself. ภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ Humble yourself under the authority hand of the Lord. พระเจ้าจะยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลา At the right time, at the suitable time, this hand will lift you up. ถ่อมใจกับหัตถ์พระเจ้า Humble in the hand of the และ Lord. พระเจ้าจะใช้หัตถ์พระเจ้ายกเรา And when you humble in the hand of the Lord, and He will use the same อย่า hand, ไป lift you ส up. ยบกับมือมนุษย์ Don't bow down at any human มือ hands. มนุษย์น่ะมันช่วยเราได้ชั่วครั้งชั่วคราว Human hands only help you for a short และ time. วันที่จะถึงเวลาอันสมควรเขายกเราขึ้นไม่ได้ And when the right time comes, and when the suitable time comes, that hand is not going to be there. คนเดียวเท่านั้น The only one hand พระเยซูคริสต์เจ้า can help is Jesus Christ. ชีวิตของท่านปฏิรูปบ้างหรือไม่ I don't know whether your life has been changed anything at ความ all. เป็นคริสเตียนของท่าน Have มัน you มี ever พัฒนาการ4ขั้นนั้นหรือไม่ Have you ever developed into this 4-step thing that the child will be born and will be grown up into adulthood? เพื่อพัฒนาการทางความคิดเลิกที่จะให้ตัวเองเป็นเหมือนโลกที่ดวงอาทิตย์ต้องมาหมุนรอบเราหรือไม่ Maybe the development of your thinking that you no longer put yourself as center, you should revolve around the sun already. ตอนนี้เราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์แล้วหรือยัง Whether we are like Christ
yet. จะเป็นเมืองก็ต่อเมื่อกระชากเซลล์ออก Yes, we can be like Christ when we put our mask of this destruction away. ให้พระเยซูได้เข้ามานั่งในชีวิต Self-centered should be aware that Jesus will enter in. โดยคิดถึงคนอื่นก่อน Look, looking at other people first. รับใช้คนอื่นก่อน Serve other people first. เสียสละให้คนอื่นก่อน Sacrifice other people พระ first. เจ้าถึงจะยกเรา And then the Lord will lift you up. ร่วมใจกันทุกคน Let's pray. ข้าแต่พระบิดาเจ้า Heavenly Father.